ndongo ya akaunti ya Masaku Mwandu Joyce Kamene Kasembe ni wenda serikali kuosa matambia mbeange na kwa ile kisomo cha CBE na muno kondwa kuwalangalama na amanyiwa onde kukwata kisomo cha ilu. Kasembe ainena ndeni wandambuka yake kuya matungulu awetakana asei ainge ni mavinyi weki ukwati na amanyiwa kukwama mesini na bevata serikali kuveta madhina onde alamoneki ya mwaka ndeni wa muvea wa kisomo kwikithia maina vingi sa kisomo ingi. Boni Mutesia nilivota witu wa matungulu. Vikite skulu ni wa musingi wa kwa tombe matungulu dhaloni wa Joyce Kamene Kasembe watakana utalo munini wa manyue wende naone kama skulu kiwadhukanyo naone wananyua kana manyue ingi memisini hekula serikali kula ile monola medhi tovo na kulikila kwa langalama kana witola we kumbeletea siye ingi omundio ni komanite na maskulu ma matungulu na isune primary na junior secondary ni motu either to inenga sanitary towels na iseso niona thiendene sa indi oniende na unena nia alimone kuona nia kana transition bado kwena maskulu maingi pyu siana itaneso report ekana si around 45% mataneso report maskulu na keno kendo dono request silikali tolikele na teisisi ondene wasio nondo asiaito na maeto na siana itaneso the school the mini be the na webando na nomba katitethia nisie silikali sisi ketha nembesa ireleasewe ingi weta kana mutlatala mwa wa kisomo namba ulikanesa ndeno maskulu kivathukanyo na wewe serikali kulunganya mondo la mevo na wilekana kisomo kiki nenda na utamba ikambeange kisomo no tuendo request serikali masisi nondo kwetwika ngewa ya mabuku kana curriculum denesa kueleka nesa alimo na kobyata kwena goslo dimeta goslo exactly kana confusion ya muthemba nondo ondo teno the wulawaile nengo kolia officers ma ministry ya education ondo okunwe musasa nesa nikenda next time ndukasyokelelo byao inenganengele kanyona muvingiza nola withiwe vo wa kwetwa kwa manyo mangre 10 kulika maskulu kinu kiloha weta nonginya kia ilue nthini wa miaka lengi tele tweva ikesomela thina ungitoyo mindo sia kutwa siana school calling letters kwethia student attitude school ya day school na day school ye sub county ngithiba sana koko pia kiu ne chumelete atwasia ne marekebishe nikenda withie kisomo bena smooth flow of kisomo kuma grade 9 to grade 10 dinuneni wake Kasembe ni wamenda siku ithana sena silirusia soveka ila simesini na ingisi maskulu ni na kuna alivoti mona maundu mailelo kwa kana notwa wavuthukanu na miao na ndiasia iseso thiti ende yayo ne au make sure kana kakele tu nekaendea nao na ikala skulu kate uninterrupted na ndo alama na take ya advantage ya umakenga ta no thoyo wa sanitary no nengwa mbesa no nengwa BBT no nengwa maana ilio katho sanitary towels unienda mamane ebinda yoni the lu na ende ndiwe moyo nondo onaisiana siende na omana rights yo na mayaelete kila any mondome ona ketha iwo whether family member mwalimu take advantage of their situation for them being girls and being naive. Mama tunguluka ondini ya Masaku nyeneta wabuni Mutesia.